Herkese merhaba, ben Ceyda Sina. Volla Beauty'ye hoş geldiniz. Volla Beauty'de sizlerle kozmetik sektöründe öğrendiklerimi, kendi deneyimlerimi ve araştırdığım bilgileri paylaşıyorum. Bu videoda da sizlere doğal ürünleri nasıl ayırt edersiniz kozmetikte, bundan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Cilt bakım ürününün doğal olduğunu nasıl anlarsınız konusuna değinmeden önce sizlere greenwashing'den bahsetmek istiyorum. Greenwashing'in tam bir Türkçe karşılığı yok ama buna yeşille algı yönetimi diyebiliriz. Bu ne demek? Bu şu demek: markalar yeşil rengini ya da doğadan olan renkleri, sarıydı, maviydi, yeşildi kullanarak ya da çeşitli figürleri, fotoğrafları kullanarak kendi ürünlerinin, markalarının doğal olduğuna inandırmaya çalışıyorlar sizleri, doğal olmadıkları halde. Buna greenwashing deniyor. Eğer greenwashing terimlerine dikkat edersek hangi ürün gerçekten doğal, hangisi gerçekten doğal değil, bunu ayırt edebiliriz. Eğer cilt bakımında doğal ürünleri tercih ediyorsanız bu video size çok faydalı olacak. Şimdi size bu ifadeler nelerdir, hangi ifadelere, hangi sinyallere dikkat etmemiz gerekiyor, bundan bahsedeceğim. Kozmetik ürünlerde sadece Türkiye'de değil, dünyada, Amerika'da, Avrupa'da da doğal ifadesi denetlenmiyor. Bu yüzden bir marka, bir ürün doğal olmadığı halde üzerine doğaldır, %100 doğal gibi ifadeler yazabilir. Eğer böyle bir ifade görürseniz sadece doğaldır ya da doğal ifadesine bakarak bir ürünün doğal olduğunu anlayamazsınız. Doğaldır ifadesinin, yani kısaca bir geçerliliği yok. Bu ifadeye takılmayın. Bir diğer dikkat edeceğiniz sinyal ise markaların kendi logoları. Markanın logosunda ağaç resmi, çiçek resmi, böcek resminin olması ya da logosunun renginin sarı, mavi ya da yeşil renkte olması bu markanın doğal olduğu anlamına gelmiyor. Bu bir algı yönetimidir. Bu yüzden markaların logosuna aldanmayın. Logolarında ne olursa olsun sizin bakmanız gereken yer bir ürün doğal mı değil mi diye markanın logosu değildir. Bir diğer noktada çevreye, doğaya yardım, sosyal sorumluluk projeleri çok önemli, çok güzel, takdir ettiğimiz projeler. Keşke daha fazla marka bu projeleri yapsa. Ama bu noktada da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazı markalar sosyal yardım projelerini öyle lanse ediyorlar ki sanki o marka, o ürün doğalmış gibi bir algı yaratıyorlar. İşte biz çevreye şöyle yardım ediyoruz, çevreye şunu yapıyoruz, hayvanları böyle koruyoruz, çevreyle bu kadar iç içeyiz diyerekten sanki o marka doğalmış gibi, ürünleri doğalmış gibi yansıtılıyor. Ama bir markanın sosyal sorumluluk projesiyle ürünün formülasyonunun hiçbir alakası yok. Dediğim gibi sosyal sorumluluk projeleri takdir edilmesi gereken projeler ama bu ürünün doğal olduğu anlamına gelmiyor. Bir diğer dikkat edeceğimiz nokta ise mağazaların dekoru. Bazı mağazalar dekorlarını öyle yapıyorlar ki içeride yeşil tonları, sarı tonları oluyor. Böyle ahşaptan malzemeler kullanıyorlar ve sanki mağazaya girdiğiniz zaman çok doğal ürünler satan bir mağazaya girmişsiniz gibi kendinizi hissediyorsunuz. Gerçekten doğal markalar da bunu yapsa da bu yine o markanın ürünlerinin formülasyonunun doğal olduğu anlamına gelmiyor. Mağaza dekorlarına da bu anlamda dikkat edin. Buraya kadar nelere dikkat edeceğinizi sizlere anlattım. Peki bir markanın doğal olduğunu nasıl anlayacağız? Bir markanın doğal olduğunu anlamak için o markanın sertifikası var mı yok mu, buna dikkat edeceğiz. Ama bu noktada da yine çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bazı markalar sertifikaymış gibi logolar tasarlayabiliyorlar Photoshop'ta ve direkt bunu ürünün üzerine koyuyorlar. İşte %100 doğaldır yazıp bir yaprak resmi koyuyorlar ve uzaktan baktığınızda bu bir sertifikaya, bu bir logoya benziyor. Aman aldanmayın. Bir sertifikayı diğer bu sertifikaymış gibi olan tasarımlardan ayıran şey bir kuruluş, bir kurum adıdır. Eğer bir ürünün sertifikası varsa bir kurum adı mutlaka olmalı. İşte EcoCert gibi, NPA yani Nature Product Association gibi kurum adları arayın. Bu kurum adı varsa evet, o marka gerçekten doğal içeriklere sahiptir demektir. Son olarak yine burada dikkat etmemiz gereken ufak ama önemli bir nokta var. Bir marka, bir ürün bir kuruluş tarafından organik ya da doğaldır sertifikasına sahip olabilir. Ama şuna dikkat edin. Bu sertifika o ürünün içerisindeki bazı içerikler için mi alınmış yoksa ürünün tamamı için mi alınmış? Bu da yine dikkat etmemiz gereken bir konu. Eğer siz tamamen doğal ya da tamamen organik bir ürün arıyorsanız eğer, bütün içeriklerin ya da içeriklerin en az %90'ının doğal olması gerekiyor. Bazı markalar daha çok sentetik ürün kullanıp birkaç tane organik içerik kullanıyorlar. Bu organik içerikler için sertifika alıp koyuyorlar ve siz de baktığınızda zannediyorsunuz ki bu sertifika tüm ürünün formülasyonu için, oysa o tüm ürünün formülasyonu için olmuyor. Sadece birkaç içerik için oluyor. Buna da yine dikkat etmeniz gerekiyor eğer cilt bakımında doğal ürünleri, organik ürünleri tercih ediyorsanız. Son olarak şunu belirtmekte fayda var. Bir marka gerçekten
doğal olduğu halde, sertifikalı doğal marka ya da sertifikalı organik marka olduğu halde sosyal sorumluluk projeleri yapabilir, doğaya yardım edebilir, mağaza dekorunu yine doğal izlenim vererek tasarlayabilir ya da kendi logosu, kendi ürün tasarımları yine doğal elementler içerebilir. Bu gayet doğaldır. Benim demek istediğim, sadece bunlara bakarak ürünün doğal olup olmadığına karar vermeyin. Bir ürünün doğal olup olmadığına karar vermek için sadece ama sadece o ürünün sertifikasına bakın. Bu şekilde bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.